Atnid, atnid anda ddawaren, atnid. Ah oui, ṣafi dagi ddawaren. Acu tennam kan i d-neṭṭef tura? Anef-as, mačči ɣ-ass-a. Ad nesɛu fell-asen plus de renseignements. Bonne idée. Oui, bonne idée, oui. Sseɣlin-d rrehba ɣef temdint. Ruḥet a tarwa, salmin ɣalmin, Ṛebbi fell-awen d aḍmin. Ruḥet a tarwa s ḥellu-nwen, ad ken-id-yawi Ṛebbi bxir wa ɛla xir, ncallah, amin. Ncallah, ncallah. Amin, amin, a Sidi Ṛebbi. Ɣur-kat lekwaɣeḍ-nwen, ah? Yerna a tarwa, ma twalam ad s-duxem di l'avion, awit kra n tɛeqqayin n lqaṛes a bu ssiɛt. A Dda Ɛmer, d lawan ad nserreḥ. Acufur atan yettṛaǧu. Akka, kuni d abrid. Ǧawlan. Ad isahel Ṛebbi a tarwa. A tarwa. Akka, normalement dayen, aql-i wejdeɣ. Atan a Samir yewweḍ-d wass-nni tettraǧuḍ. Nawal ahat tetqelleq. Ɣef ad as-ssiwleɣ. Ɛelxir a Nawal. Amek telliḍ? Ahat tetqellqeḍ? Ula d nekk tqellqeɣ. Neɣ theggaḍ ɣer lqahwa? Yerbeḥ. Ala, ula d nekkni newjed. Tura ara nruḥ. Yerbeḥ. Ula d nekk ḥemmleɣ-kem aṭas. Yerbeḥ. Amek a yemma, dayen twejdeḍ? Wejdeɣ a mmi. Ay a lxir-is, ay a lxir-is, yemma ad ixdem axxam. S teɣzi leɛmer-im a yemma, d kemmini i d-isekkren almi wwḍeɣ d argaz. Teqqar awal-agi d lwajeb kan i xedmeɣ a mmi. D lwajeb, ur ttɛawad ara i wawal-agi. Akka, i baba anda-t? Tura ad d-yali. Ad t-nraǧu, ih. Ihi, ad nruḥ weḥd-neɣ. Aya wihi, wejdeɣ. Ad nruḥ. Aya, ad nruḥ, ah. Yalla. Tḥareḍ, tḥareḍ. Ur ttagad a yemma, ur ttqelliq ara iman-im, ad teḥluḍ. Ur ttagad a yelli, ad sɛiɣ akken sɛiɣ ay iɛeddi. Am iniɣ, ruḥ ɣer texxamt-im ad testeɛfuḍ, mi d-yeḥqen am d-ssawleɣ. Nekk ad ɛeddiɣ ɣer berra ad d-heggiɣ ayen ilaqen. Yya-n a yemma, ad kem-awiɣ ɣer texxamt ad testeɛfuḍ. Ad yili tura yeddimaṛi, neɣ? Deg mi iruḥ amkan-agi yuɣal d ilem. Ḥusseɣ am akken ulac wi yellan akk daxel-agi akk. Ncallah kan ad terréussi l'opération-ines d ayagi. Ad d-yuɣal ɣef iḍarren-is. D ayagi i ssarameɣ. Neɣ xas ma ur terréussi ara, maɛlic. Ɛyin kini ttwaliɣ-t, lɛib-ines, ttwaliɣ ara. Ḥemmleɣ-t kan akken yella. Awi-d kan ad d-yuɣal. Asmi tura cedhaɣ. Annaɣ a Ṛebbi, tqellqeɣ ɣef yemma. Yuɣal-itt-id lehlak-is. Meɛna Lḥemdullah kan yella xali yid-i, ibedd yid-i. Tili akka terwi. Ḥareɣ melmi.